qui gloriosa Virginis Macis, Maria Corpus et Anima, Modium Filii cui habitaculum efficere tu, Spiritus Sancto, ating lahat. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Please kneel. Palakpakan po siya ito ang isang mahal na ina. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen!